Imiboniso yesiqendu seveki ephelileyo. Lena kukwenziwa kwebhayi lomntana. Ukuphendula umbuzo nje omfushane impela kwayilo siko-ke ukujova lomntana. Sikhumbule lento ke gama besizinsukaze singabantu abanganxibiyo. Loo nto yenza into yokubana-ke ngoku imfele zezilwanyana zibe sisinxibo kuthi. So ngakho-ke olu fele ke ngoku belusebenza njengebhayi lokwamkela okanye lokwembathisa lo mntana. Yenziwa le nto ndiyibiza ngentobana kukuqatywa komntana. Ibe ukuqatywa komntana kunenye injongo, ibe imbeleko inenye injongo. Apha embelekweni kukuthathwa nje kwebhayi, akunanto yobana umntana mathile kwenzeka ntoni. Kanti ke ngoku xa sisiya ke ngoku kweli cala lesibini apho siyojonga khona ukuqatywa komntana. Ukuqatywa komntana, injongo yokuqatywa komntana kubana umntana simazise phakathi kweli khaya, simcelele ukhuseleko, sifune zonke izinto eziza kwenza uba lo mntana makabangwe lo. Kukho abantu ke gama abathanda ubuza umbuzo othi, njengoba lo mntana simazisa nje bekade engaziwa na? Hayi, kaloku umoya awuphikiswa. Ewe, le nto siyayivuma kodwa umoya ohambe ungaphikiseki igama ngumoya womntu owenze kakuhle. Ukwenza kakuhle ukhulelisile umntana womntu. Uhambile waziveza njengomntu omoshileyo. Emveni uba uzihambile waziveza, ubuye xa unakho impokotho ufake inkomo yebisi, uxhase, uthenge ezo zinto uzithengayo ukhulise umntana. Ze athi ke ngumntana noba le nto yengqondo ke ngoku iyafika yobana lulwazi oluninzi apha ngaphezu kokwenza. Kube kanti ke ngoku nyhani mhlawumbi lo mntana uyayigulela intambo. Ze kubekho ke ngoku le nto siyibiza ngento yokubana isihlwele siyakwazi ukuba namandla ngaphezu kwesinye. Ufumaniseke uba apha ke ngoku ooJola, ooJola bazilibele uba baziikumkani, suke oorhoyi bafune ngoku ukuthatha indawo kwegqitha ooJola. Zizinto ke ngoku ezo ezibangela into yobana ke kuthiwe umntana ke ngoku xa se mhlawumbi egula okanye mhlawumbi ekwiintwaso makabe nalo isiko ahambe ayolenza kulotatakhe. Ibe kanti eyolenza nje isiko lotatakhe, utatakhe naye babenze kakuhle kweli khaya ukubonisa into yokubana emveni babonakalisile emzini othile bayakwazi ukwenza. Zizinto ke ezo gama esingazihoyiyo thina xa sekufuneke sijonge into yokubana hayi uyagula ufuna isiko lotatakhe. Iphele ngolo amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kuseninam mzontsonto. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaphandle? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo, ucondobe, uxelomedeme? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu, sibhiyoza, sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula lena abantu bayenza de bayifanise nokuqatywa komntana. So ukuqaleka kwayo ke le nto ke gama ndingathi incamazana iyafuneka phakathi kwekhaya. Le ncamazana isikhalo sayo siyathetha. Funeke le ncamazana xa ingqutywa ngale nto okanye mhlawumbi inyolwa ikhale. Yeah, i-D_N_A ke ngoku leyo. Xa ingakhalanga ixela nto gama into yokubana ikhona le nto ingahlalanga kakuhle kuyo yonke le nto yenziwayo apha. Ze kufuneke futhi ngelinye ixesha into yobana kude kuthathwe intonga xa ithe mhlawumbi yaphinde yazanywa emva kwezinye izihlandlo. Kude kuthathwe intonga kuviwe into yobana yintoni unobangela into yobana ingakhali le nto. Ngoba eli siko njengoba ndisitsho lisiko nje lenziwa likhaya lenzelwa umntana. Ngakho ke alinoba kanti liyawuvuselela amatyala amaninzi alapha phakathi kwekhaya. Ngakho ke isube nje into engqamene nomntana neli khaya le mhlawumbi ingenziwanga kakuhle apha kuyo. So ke ngoku kufuneke ngoku kubekho loo ntonga, ontlabi yekhaya ibe lapha nayo izawungqutywa ke le bhokhwe. Ikhale le bhokhwe, ukhala kwebhokhwe ke ngoku le mini yokuqala ke iza kwenziwa emva kwemini elisiko. Umntana ke ngoku kufuneka oshwame kwibhokhwe yakhe. Emveni moshwamile kwibhokhwe yakhe bayawupheka ke izibindi, abapheka izibindi. Ithathwe ibhokhwe ihambe iyolala, ilaliswe emthonyameni phakathi kwekhaya. Andishiyanga ke izicelo zobana kuyathethwa ngelo xesha kuyacelwa uba nanku umntana igama lakhe ngubani. Lo mntana ufumaneke phakathi kwabani bani nobani bani. Uneminyaka emingaka ngoku. Siyamcelela ke mathile into yokubana nimkhusele lo mntana. Ngowalapha kweli khaya lo mntana, mbangeni
njengoba sendisitsho into yokubana eyona njongo iphambili kakhulu kulantuza kuqatywa komntana kwinto yokuba lo mntana usondezwa phakathi kweminyanya yeli khaya. Zonke ke ezo zinto ezo de nebhokhwe ithathwe kunjalo nje ikrotyiswe apha emnyango, abanye bade bayifake ngaphakathi imi apha ngasemnyango ukubonisa into yokubana hayi mathile nantsi le bhokhwe, nomntana akwazi ukuyibona ibhokhwe yakhe phambi kobana ibe kanti iyosebenza. Zizinto ke zogama ezilandelwayo xa kusenziwa eli siko. Ze ukusuka apho ngemini elandelayo kuzawuthathwa into yomntana noba yeyiphi na kumntana okhoyo namhlanje, noba siskipa kuzawuthi kusulwe ngayo izandla zale bhokhwe. Bambi ke bayathanda ukumthengela into entsha, bambi baphinde bamnxibise kwalaa nto bekusulwa ngayo. Ngoba iinzame apha kukurhweba into yokubana yonke le nto ingalo mntana. So ngakho ke njengoba lo mimoya siyibiza apha, hayi rhwebu, hoyeni nako umntana wenu, silungiselela into yobana umntana afukanywe ngomasoka ngokupheleleyo. Kuzawuthi emveni ke ngalaa mini yobana bekwenziwa ngayo imbeleko, kuhanjwe kubhekwe ebuhlanti ngootata bekhaya bayofumana inkomo yobulunga, enzelwe lo mntana intambo. Abanye ke le ntambo bayenzelwa ngenkomo le unina wayethe wenda ngayo apha phakathi kweli khaya. Yenza ngemini enye yonke le nto ngale mini yesibini, emveni uba kutyiwe ibhokhwe. Imini yokuqala yile ibhokhwe ingqutywa ngayo, ivezwe emnyango endlini enkulu, kuthethwe kuchazwe nekunikwe kwenziwa isiko elinjengeli, baphume ootata bomntana, kuhanjwe kuyiwe ebuhlanti. Emveni koko ke ngoku igusha igqiba ilantuza ibhokhwe izawuthi ukhala kwayo, ihlinzwe oshwamiswe khona umntana. Emveni isuka ekoshwameni ke ngoku izawubuya iyolala futhi kwakhona ibheke endlini enkulu. Xa iphuma endlini enkulu ngemini elandelayo kuyahlahlelwa, iyaphekwa, iyatyiwa. Kulapho ke ndithi loo nto umntana anayo yokusula izandla njengoba inyama iphekiwe, kuyawuthi kusulwe ngayo. Ke ebusuku ke ngoku ngaloo mini ibile mini bekuphekwa ngayo, ootata bekhaya ke ngoku funeke bebheke elantuzeni, bebheke ebuhlanti beyokhangela inkomo yobulunga abazothi baqhwithele khona ke ngoku lo mntana intambo, bamenzele intambo ke ngoku. Khumbula ke gama into yokubana ubulunga nabo obu yenye yeendlela ezisetyenziswayo zakwaXhosa zokurhweba abantu phakathi kweli khaya. Yiloo nto uyawufumaniseka amagqirha amaninzi namhlanje xa ufika emagqirheni ukukhala ngeengxaki zakho, bathi babona lo mntu lona akasondelananga nabantu bakokwabo, kuthiwe hamba uyocela uqhwithelwa. Yiloo nto sinabantu abangaka ngoku abaneentambo ezinkulu, omnye uthi siyaca ngapha nangapha. Zibangelwa ezo zinto ukubana babonisa ikhewu esiphakathi komntu nezinyanya zakhe. Indlela yokusivala kwesi sikhewu emfutshane engafunisi into yokubana kube kusokola, yinto yokubana lo mntana makaqhwithelwe. Ngako ke intambo ke ngoku lena umsebenzi wayo ukudibanisa kakade umntana neminyanya yakokwabo. So loo nto ke ngoku izawuthi ke ngoku imgubungele lo mntana ke ngoku apho kwelo thuba. So kulapho ngoku ootata ke ngoku bamqhuthela khona ke ngoku umntana, lantuza amqhutyelwe atsho ke ngoku enzelwe intambo. Esingenayo ke thina ke apha esiXhoseni yile yobana kuthathwe ufele lale bhokhwe inye kuthiwe kuza kwenzelwa ngalo mntana isiphandla. Hayi, apha esiXhoseni asinayo. Abantu abanaso isiphandla ayongxaki kuba kaloku lisiko kuyafuneka liyabaphilisa, kodwa ngokwesiNtu thina sethu asinayo into esisiphandla. Thina sinento nomqala nodadobawo. Injalo gama. So yona ke ndlela ke eqhutywa ngayo ke eli siko, akukhange kubekho tywala, akukho apho kuthiwa kukho khona utywala, kuyaselwa. Ndingathi ke futhi enye into endingayichaza ngesiko lokuqatywa komntana, ukubhiyozwa kwekhaya, libhiyozela uba unomntana nanku ngoku lapha, uyabona. Yinto endingatsho nje ngolo hlobo. Kulapho ke mhlawumbi abantu bazawufuna xa bebhiyoza bona bafuna ukubhiyoza ngeziselo zabo, kodwa akukho apho kuzawuthiwa ngoku kukho into abazibindi, kukho wonke izinto zingamalungelo okanye mhlawumbi funeka ulawulile ngoku xa usenza imbeleko. Hayi, noko ezi zinto azikho ke ngoku esintwini. Ungazibiyela loo nto yakho uzibela yona ke kuba ke xa nihleli phakathi kwekhaya nifuna ukonwaba ngaloo nto niyiselayo, kodwa ayonto leyo engaba kanti ngoku funeke ngawo wonke umntu owenza imbeleko makahambe uba khona ayojika ezibhotileni. Ayikho njalo gama. Amazi bayaqhathwa, niyaqhathwa ngezibhotile. Ulwazi oluncinci luyingozi. Xa engazi umntu ude athenge ikheyisi yonke umntu yokwenza imbeleko. Xa abale nekheyisi, hayi funeka kube khona funeka kube khona ikheyisi ezawuthi isetyenziswe apha kule mbeleko, ibe yinto ke ngoku engekho semntwini ke ngoku leyo. Le nto sike sizibiza ke thina ngoba zizinwe ke ngoku ezo. Izinwe ke awukwazi ukuzibanga. Ungakhupha ibe nye namhlanje, kule veki izayo omnye akhuphe zibe ntathu, olandelayo angakhuphi nto, kuba kaloku akukho apho kuthiwe apha ngoku unelungelo lokhupha into ethile. Awukhuphi nto kwinto enjengaleyo. Camagu gama. Kugqityiwe ke, kugqityiwe umcimbi wembeleko wokuqala. Athiwa namathambo lawa.
Ngokwamakhaya amaninzi ke ayaqokelelwa atshiswe loo mathambo lawo phaya ebuhlanti. De futhi kuchetywe nomntana xa kanti umntana ebengekachetywa, kuchetywe umntana ze kuthathwe ke ngoku iinwele zakhe ezobe echetywa ngazo zitshiswe kunye naloo mathambo. Bambi ke bayakwazi ukuzithatha iinwele bazidibanise neento zeli khaya, zitshiselwe kunto ebuzinkani apho uzokwazi baphinde bazithathe khona bankcenkceshele kwangazo phakathi kwekhaya. Laa nto kuthiwa ke kukhukula ntoni, kutshiza, bafefe ngazo phakathi kwekhaya. Loo nto leyo ibonisayo laa mntana ubana siyambophelela ngokupheleleyo apha kulo mzi othile. Kodwa ke ayinguye wonke umntu ke ngoku osazenzayo ezo zinto ezo, kuba abanye abantu abanalwazi lobana lena into inceda entwenini, leya into inceda entwenini. Laa nto ndithanda ukuthi ke xa sithetha wena gama uba bokhe ukhumbule into yokubana kutheni le nto abantwana bomzi omnye babe ngaphakamiselani izandla kodwa endaweni elapha suke bancedisane ududula lungapha ungengoweli khaya. Zizinto ke ezo ebeziqiniswa zibotshelelwa kukwenza kwethu kwala masiko nokwezi zinto zenziwa ngabazali thina sibe singaziboni kakuhle uba lena ke yona izawunceda phi. Ufumaniseke into yobana ziyalibumba eli khaya. Namhlanje sinabantu abakwazi ukutshipha, umntu angahlale nje iminyaka ebe-10 engakhange ayekho kwabo. Kodwa uye ufumaniseke into yokubana loo nto leyo ibingeyonto ilula leyo uba mawuyenze endulo, kuba kaloku zonke izinto zirhwebela into yobana nali ikhaya ngapha. Namhlanje sinabafana abahlala ezidolophini, umntu ahlala edolophini ehlala nenkazana angaze aphinde abuye ayitye apha imali ayigqibe. Kanti kukho abangapha ikhaya nenjongo yokusebenza kwakhe ibikukubana ufuna ukuvusela ikhaya, ufuna ukwenza oku nenze nokuya. So loo nto ndizama ukuthi ke gama ayiseyonto ngoku abantu abayenzayo, kodwa ekugqibeleni iimpawu zayo okanye nongazenziwa kwazo siyakwazi ukuzibona uba hayi le into ebethayo apha yinto yokubana ngoku lona umntu akananxibelelwano oluphakathi kwakhe nekhaya lakhe. Zizinto ezinjalo ke gama ezike zibotshwa zilungiswe ngala masiko sithetha ngawo. Iyavakala gama. Uthe iyatshiswa ke kwangoku, itshiswa kwangale mini iyi-1. Itshiswa ngalaa mini yesithathu kuba kusezawubakho, kufuneke mhlawumbi kuqokelelwe yonke, mhlawumbi kubekho iinyama ebezisezimbizeni, oomama bebezibeke emakhitshini, izinto ezinjalo. Kudityaniswe ke ngoku zonke ezalandula amathambo atsho ayotshiswa sewetshiswa wonke loo mathambo. Ayityiwe igqitywa ngemini enye laa nyama? Iyatyiwa igqitywa, kodwa ke abanye bayakwazi ukwenza amanqina. But hayi, soba nemini yesithathu apho siyokwenza khona amanqina. Ukhumbule nte ngumcimbi owenziwa likhaya lo, mhlawumbi abantu beli khaya abekho baninzi de bangathi bangayikhawulezisa bayigqibe. Ngoko kuzawuthi ke mhlawumbi kwimini elandelayo ke ngoku ikhawuleziswe ngoba kuthiwe hayi, makubekho ke ngoku imini ezawukwenza uba ibe yimini esecaleni yamanqina apho kuzawuthi kuqalwe ke ngoku phantsi kugqityezelwe naloo nyama ke ngoku ibiseyishiyekile. Yenziwa ngolo hlobo. Naku ke atshisiwe amathambo, siyawaqokelela siyowalahla Atshiswa, okanye siyawayeka phaa ebuhlanti atshiswa lapha ebuhlanti. ade aphela beluthuthu. Azomana ngokukhatywa ziinkomo xa zikhona iinkomo zelo khaya. Azomana ngokukhatywa ziinkomo. Impazamo, ndawaqokelela athile, ndawabona ngathi ngamalahle, ndawaqokelela ndawalahla emgqomeni. Umgqomo Yathathwa yimoto enkulu. Eyi gama, asinamandla enkunkuma ezilalini, yabona impeleko yaseGoli. Kodwa ke xa sekwenzekile ke njengoba ndandikhe ndatsho ndathi ubuninzi beempazamo esizenzayo buphinde bulungiswe ngomlomo. Kuyanyanzeleka ke apho kuphinde ke mhlawumbi kungxengxezwe kuba akusekho apho into ongafumana khona ngoku loo mathambo. Kodwa ke ibe into engafunekanga le uba kanti ibe kanti ke iyenzeka. Funeka noko kuthi xa emveni uba la mathambo etshisiwe apheleliswe phaa ebuhlanti, ayekwe phaa ebuhlanti. Abanye xa kungekho nkomo ke bangabathatha abantu de bazisasazele bona ngokwabo uba hayi engathi bazawukwenzela ngathi liziko endaweni enye, bawasasazeke ngaloo ndlela. Kodwa ke kona kona funeke ibe kanti ukusukela phaya ebuhlanti akho mntu uzawuphinde ke ngoku akwazi uwathabatha. Into ke esiphantse sayishiyela into yobana abona bantu banelungelo lokutya inyama yokukatywa mhlawumbi sithi eyembeleko uze uba umntu azawusiva kakuhle ngabantu ababekhe bayenzelwa imbeleko. Xa ungazange wenzelwa mbeleko awukwazi ukuyitya inyama yembeleko. Hayi mani gama, njengoba sisitya kangaka yini? Umntu uyatya kangayenzeka. Awukwazi. Bekhe kwenziwa, omnye wabahlobo bam apha eRhawutini bekhe wenza isiko apha uGqawandiza. Eli siko ndingalifanisa nembeleko kodwa balenza ke ngokohlobo lwabo kuba ke apha eRhawutini sineentlanga ezininzi. Uthi xa elenzayo ke ngoku mna njengomntu ofikayo mna ndilindele uchazelwa into yobana kwenziwa ntoni apha. Yena undikhawulela ngepleyiti yenyama. Ndiyabona uba izawuba nengxaki ke ngoku.
And ke ungapha xa ndizama uchaza ndithi kuye ayi khawuyibeka mfundisi zami zonke into izoyithatha. Ootata abalapha kweli khaya abayi-understandi le nto ndiyenzayo. And wonke umntu unale ngxaki into yokubana ufikile uze emcimbini kutheni ungatyi. Uyabona? Heyi ndiqonda ndizayithini na le nto na. Ndaqonda hayi mani ukhona ndimbonayo phakathi unentlantsana lana bakhe ndochazela yena. Ndafike ndachopha icawa ndathi hayi mani mntu omdala unobangela ubana ndingatyi ayikuba ndinengxaki nokutya yendihluthi. Vele ndize esikweni apho ngokokwam ukwazi ibingase ndixelelwe uba yintoni le yenziwayo. Ndingazibhaqi sendisitya into endingazaziyo. Kulapho ke ngoku bazotsho khona bazochaza ke ngoku. So le nto ndibamba ndiyithethe le ndifuna kuvele le ndawo yobana kubalulekile into yobana xa ufika kule ndawo iya kuyo ngoku ubuye uvile into yobana siye emtshatweni phaa akho nto yamntu uphinde uqiniseke ufika phaa ngumntu welaa khaya into yobana hayi mani Majola sisemtshatweni apho. Funeka kaloku uqiniseke ngathi usemtshatweni kanti uze kumabhaso. Kanti usemabhaseni uthi wena hayi usemtshatweni kanti uze kumembeso. Uyayibona umane uzibuza ngumtshato otheni lo uhamba kale. Kubalulekile ke loo nto leyo gama kakhulu into yokubana uthi xa sowuphambi sowusuke kuloo ndawo uya kuyo uyokwenza into ufike uyifumane ingxelo phaa uba le nto yenziwa phaa yintoni na. Kuba kaloku uzawubona amanye amakhaya ngenye ixesha besenza into zabo zobunyama phaa. Uqonde uxhelwa inyama phaa mandiye into yotyala nyama kanti uzirhwebela into ongazaziyo ubana yintoni le yenziwa phaa. So kubalulekile into yobana yonke into othi wena uyayenza njengomntu ke ngoku ongahambi wedwa ube kanti le nto uyoyenza uyoyingqinisa uyorhuya. Njengoba kaloku usuka apha uye emcimbini uyozimasa uthatha abantu bakokwenu ubaqolana nawe uthi hayi makhe sihambeni siyongqina ibisiko elithile lenziwe napha emzini othile lenziwe njani. Yiloo nto uyofumaniseka ubana ushiyeka unolwazi lesiko elithile ongazange mhlawumbi wena walenza. Ngenxa yento yokubana ubukhona apha ngesiko ngakho ke abantu bayakubonisa uba libalulekile ligcine apha engqondweni yakho ungalilibali. So ngoku loo nto ibalulekile uba xa usuka apha uyongqinisa abantu ufike phi nawe ufune ungqine phaa. Uqiniseke uba kwenziwa into ethile apha le nto yenziwa njani. Udlala okubalulekile buyaqaphela inkqubo yamaXhosa ngoku ube nibizwe phandle nizima imini yonke niyazi uba nizothini apha. Kodwa xa nifika endlini kuqalwa ekuqaleni uba apha nizothini. Loo nto iveza loo nto yokuba ngokupheleleyo uba ekugqibeleni funeka le nto uba kanti uyazibandakanya nayo ube kanti uyayazi ngokupheleleyo ngoba uzawubhaqa sorhweba izinto ezingatshongo khona. So kulapho ke ngoku uyawufika ngendlini enkulu ke ngoku oomama besoloko bebuza ngabantwana uba lona umntana kabani wayenzelwe na yena imbeleko. Lona umntana wayenzelwe na yena. Uthi ke ngoku xa sekuvela uba okhona ababini abathatha ungayenzelwanga imbeleko bacaciselwe ke ngoku oomama hayi bantwana bam nina le nyama nityi kuba kuthe. Kuyolandwa ke mhlawumbi uba ibikhona ebiyenziwe ecaleni esekhitshini engadibenanga neli siko batsho bakwazi ke ngokutya mhlawumbi noya loo nkukhu ke ngoku. Apho kuvalwa le ndawo into yokubana ayikuba bayayivinjwa le nyama kodwa balindwe into yokubana kanti bazoba nabo bayangena kwesi sigaba okanye bayangena kweli xhabathiso lokwenzela eli siko. So injalo nje loo nto leyo. Maninzi ke amasiko esingasuke sizenzele nje kufuneke into yokubana ukwazi uba apha kwenziwa into ethile. Ifana nokoshwama emzini anothi ikhaya liseshwama ungengowaloo mzi wena. So uyafika uyahamba uyobamba iqatha. Uyayibona. So zizinto ezo eziveza ngokupheleleyo ubana isiko nesiko elenziwa emzini othile kubalulekile uba thina singabantu abamnyama silihloniphe kakhulukazi xa uye endaweni ethile uyozimasa. Abanintsi abantu abatya inyama yembeleko yokuqaba kodwa azange bayenzele. Yiloo nto bekhulela amasiko akuloo tata. Lelo nto belahleka nje umntu aziphathe kumntana walapha And hayi ndifuna isiko lakuloo tata. Uyawufumana la masiko angathi ababheke emacaleni ebengafanelanga bazakho. Ikakhulukazi laa mkhono ufuna ukunjongo labo laa mkhono wona ngowona uqiniseke impela uba hayi ke wona umntu afuneka ngawulokothi. Lo usube ukhutshiwe ke ngokukhutshelwa into yobana lo mntana makatye kuwo lo ke ngokwenzelwa le mbeleko. Okay ke gama atshisiwe amathambo yonke le nto. Asiye phaa kulo mntana ke besenzelwe imbeleko kanti yonke le nto. Wenza ntoni yena? Uvumelekile bengikhe ndava kusithiwa umntana kufuneka azulazule xa igqitha ngalaa ngoba busuku funeka azile ahlale endlini. Inyani Inyani gama kuba bese sikhe sathi ke sithethayo ke sathi lo mntana kukho isigaba apho enzelwa khona nentambo. Sathi kukho isigaba apho ahleli khona endlini enkulu phakathi kwekhaya. Kakhulu ngela xesha sendlini enkulu omama bahleli naye phaa akanathuba laneleyo ubana angagqiba yonke le yada aphume odlala nabanye. Uphinde kube kwesi sigaba sentambo nalapho akakwazi ubana angaphuma ngena. Izizathu ke into yobana sikhe sayiveza sathi ke eyona njongo apha siyenzayo lo mntana simnxulumanisa nabantu beli khaya. Kuba ke ngoku emncinci ke ngogama akanode mhlawumbi sithi bekufanele bavukele thongo.
ngoba ngendlela elingathi lisiko lenziwa ngakhona lifonya ngakhona ibe singathi mhlawumbe umuntu omdala bekufanele benento avukanayo kuba yonke into esiyenzayo sifuna ukumdibanisa neminyanya ekhaya ngakho-ke linenelo litsho lithi hayi umntana enyanisweni akakwazi ubana azule ahambe sehlise inyuka kubalulekile into yobana abe kanti uzawuhlala ndaweninye abe lapha phakathi kwekhaya angajikeleza lapha eyadini de adlale mhlawumbi nabanye kodwa kwalapha eyadini ayiba ngoku uzawuphumela ngaphandle ayokudlala nakweminye imizi kuba kelaa xesha singatsho into yokubana uyafana nento yobana ngoku siyamdala kabusha uyabona siyamdala kabusha ngoku siyambanga ngoku siyamthiya ngokuphelele ebamba ngolikhaya so zizinto ke ezibalulekileyo yoba hleseyeke uyodwa laba mama bamkhwece bamnyengezelele into engekho kula masiko lapho kwelikhaya Manje seyenziwe apha. Besengenzeka. Masithi ke ngoku wenzelwe imbeleko lena waqatsha awayenza intambo. Into evamile kakhulu leyo gama ebana abantu xa besenzela abantwana isiko bayilibala intambo. Ivamile kakhulu lonto leyo ayonto ke ningathi isisiphene esikhulu kodwa kubalekile into yobana lo mntana xa enxunyaniswa nabantu bakokwabo ingashiya ubulunga nje bona ngabungashiyeki into ke besingekhankanya kubulunga xa lo mntana engumntana owendele kwelikhaya khumbula into yobana phaa kulaa nkqubo sasikhathele ngasatana lobola sasithe umtshakazi xa ibheke emzini utata akho uyampheleka lo mtshakazi ngeenkomo ezintathu kwezaa nkomo ezintathu sasithetha ngazo basabala inkomo yobulunga obu bulunga busebenza kweli tyeli ke ngoku njengoba lo mntana ezothi evele eqatyiwe akwazi ukuxhuthula kwebulunga abanye ke bazokwazi ukuxhuthula kwebulunga balapha kwelikhaya akukho siphene uba uxhuthule kweliphi na icala kodwa ubulunga bubalulekile lokubana nabo umntana lapha afukanyiswe yongo nabo ngabo afake laa ntambo atsho akwazi ngokubana abantu belikhaya bamchwechwele yiloo nto lena siyenziwa kakhulu elisiko lokubana nale ntambo njengoba ibalulekile nje ibaluleke kuloo ndawo so xa ithe intambo ayenziwa umzekelo koyindoda ozawuthi aphinde ayifumane intambo xa iseluka ubulunga phinde bekhona na ubulunga buyavela koyintombazana xa isenzelwe mhlawumbe lenye isiko into njani ubheka phaa uyakwazi uba aphinde ke ngakufumana zezinto ke bangabantu ke ngoku ubuchule ngokuba amagqirha esinabo bavele babone uba lo ubhekele kumanyanga lapha kwelikhaya masike simse yabo xa bemsayo ngokufumaniseka lona bamsa umntana bengakhange bayinabisa injongo ngoba nasesipha amasapho sobana benzele lo mntana leyo umaseke ngoku nemimoya ngoku emdala labo kwelikhaya ngokuza mrhwebela lo mntana kaloku ayinguye wonke umuntu olungileyo apha eyadini so xa usuke ngokuvele wena uthi hayi izani abantu abadala ofike kuqala ngoba ufikani kufike lo ungatshongo khona kuyoba sathwana impilo yomntana iyamosheka so sizinto ezibalulekileyo zibaya wonke lo msebenzi uqhutywe ngamadoda ekhaya khona akwazi ukubona uba oku noku kulungile oku yanokuya kulunga. Yabona ngasenizofuna unikhuphe ecaleni kule ngithetha ngayo kuba ngoku senifika kule ngomba masithi khange nisiwe ngenkomo khange kube khona inkomo endihamba efikayo phaa emzini kum ngikhathwa nayo xhuthwa phi soxhuthula phi iba khona elokhaya gama umzekelo phaa koRhoyi phaa ekhaya sinayo inkomo yobulunga apho sathi siqhuthele khona so xa umntana kwengowethu amntana impilo yakhe izakwenziwa apha simqhuthele kwalapha kwelikhaya lento belikhaya ivesi nathi noko akukho siphene kangako kodwa bakhona abantu abavame ukuyibeka icace le ndawo lokubana lo mntana uqhwithelwa kwinkomo esuka nonina emzini hayi nakweyiphi na inkomo le nto ibangela into yalo kwabanye ufumanise bayinqaba ngoku ungakhange ube nalaa nkomo ukuthi ayike nakangaqhuthelwa kanti hayi akukho siphene nakuleya lapha kwelikhaya inkomo uzawuqhuthelwa kuba abanye bakhona abantu abanenkolelo into yobana iinkomo zobulunga zikwazi ukuma zibe mbini uyabona apho uzathi xa mna ndithathayo kum ndiphuma inxiwa ndithi hayi ndiyozimela kube kanti ke le inkomo mna ndizawuhamba nayo yile yayisuka ke ngoku lo mtshakazi njengobe lapha sisho ngosiqhuthe kuyo sonke nendlu yam ngoku sesilapha yabona zizinto ke ezo ke ezawubandekela mhlawumbi singena kakhulu kuzo kodwa ke uphendula umbuzo wakho ngamafutshane ngamafutshane gama inkomo yobulunga xa engekho intombi eyaphelekwe ngayo akho siphene ikhona yelikhaya lonke ikhaya fanele ube nayo inkomo yobulunga siyazi ke namhlanje abazothi abanankomo kodwa unesiduko unetyala gama unesiduko nje unetyala kwale buka unankomo fama nawe wenza izame zobele inkomo enzatsho nithi akho namakhaya angenayo inkomo apho aba kwanti silahlekile namasiko ethu aba bazothi hayi thina sihlele nje asinazo inkomo mazende intombi zawungena inkomo
Abe nalo mithathe. Asibambe ngomazona zi. Azenze intombi. Ukunyasinyanzela bayi yendayenza. Njengabantu akwenu kwamane ngilejonga ungathi kuyaphela apha ePlant. Manje ngikujonga ubone ngixesha kambi. Kanti wenzani? Wesho ngokukhuluma ngishumela line yapho ukunyuka. Nihlutha ngathi. Sisinto gama sidale sanjalo. Hayi ke masibuyele ke phakule umxholweni wethu. Sithethile ukuthi unyana akazulazuli. Uyiqonda uba ngoku izinto zethu sesilahlekene nazo kuba ngoku besithethile uba aboluyo jonga sendlela kwe. Abenze lambele ngwase ku December ngokuthase. Ingqondo seyilapha kwento zoka December. Imbeleko abayenzelwa ngale minyaka yaka 1 to 10 lesitshela 1 to 5 iyenzelwa kuminyaka esuka ku5 years kuminyaka elishumi 5 to 10 isigaba sokuzalela imbeleko. Abasayenzelwa njalo ngokuba uyabona ngokuba bayenzelwa xa umntana ezongena khawuleze kwenziwe imbeleko kwenziwe. Umama lo mntana yena uthini masithina umama womntana kuba kaloku sithi imbeleko umntana uyenzelwa kulo kokwabo ukuba ubelekwe intombi. Njalo. Umbeleko uyenzelwa kulo tatakhe ukuba utshatile. Okay. Masithi ke ngoke nisizila njani thina losapho lalo apha ekhaya sizela njani sifane sizilile nathi phambi umntana enzele imbeleko kanye xa seyigqityiwe ukwenzela imbeleko. Into ezimasiphawu legama elina ukuphathwa kwentonga phakathi kwekhaya apho sawuthi indiphathise intonga funeka nokuyikhaya likhe noko lilungisele imoya. Akwazi ba umuntu ayovuka apha behlule khona abuya azophatha intonga yelikhaya. So akukho ke endingazikhankanya ezininzi apho ndizawuthi umama womntana uzila kohlobo yena kukuhlonishwa nje lento abona sijongene ba masenze lo mcimbi. Akho ke ngoku intonga mhlawumbi yelikhaya iphathwa ndim noko into bana funeke ndibe lapha ekhaya kwangethuba ndilala apha sawuthi ke siyavuka ngale mini into izawuthi ingqutywe ngayo into ndibe nami ndilapha phakathi kwabantu balapha kwelikhaya. So loo nto leyo ke yenza ke ngokuba ivula into bana okukuzila ingabi kokuzila kokuba nibe ngathi ngokusizile namhlanje ukwenza ubheka inkomeni apho kuzafuneka nezambatho nayo yonke into angayicinga akude kufike apho. Uyabona kukuzila nje kwekhaya abanye ke bayathanda ukuhlonipha intonga de bayenzele nesilawu sekhaya ufumase kwalo mntana emveni bayeqatyiwe ezadlule izinsuku uzawuthi ongahlandwe nezo silawu zizinto ke ezo engathi ngobubuchule nolwazi loba abantu bayi isilawu senzo umsebenzi leni into yenza nto njengoba ngikena ekhaya ndathi kwa intambo le abanye abayifaki intambo kodwa abantu abayaziba intambo idlala ndimani bazohamba bayifake. Uyabona so kunjalo kanjalo ke gama abehlukanga gqithi lona lesiko kwamanye amasiko kodwa kuba ngokulijonga emntaneni abumntana esimncinci inzame zethu noma lo mntana makakhule noko neempawu ezininzi zelikhaya sike simfanise ke ufana nokhokho ngubani amachamba wakhe zizo zinto ezininzi ke kulo ngqondo ke kuselula uzaliseke futhi nesigama esithi kwaXhosa umthubunju selula ngamacebo la namadiletile enziwayo bana lo mntana makabe kwalapho kuphele ngoku xa kusuke ngokulo mntana siyomenzela imbeleko thina ebudaleni bakhe ikakhulukazi mhlawumbe nxa uba ngokusibona uba hayi ngoku akafumani umsebenzi okanye ngoku hayi usaphulukwa kodwa uneminyaka engama-20 zonke ezo zinto ezo ngoku sesizenza ngokubana sisesikhangela nje sitye kumnyameni asizenzi ngoba kuthiwa kufanelekile ubana silenze elisiko yinto abantu abaninzi ke leyo abayithandayo kakhulu leyo uba umntu avele ahlale bengathi akaboni into ulungiselelwa namhlanje into zakhe zanengxaki atsho zokwenza izinto yiloo nto yofumanise ukuba lo kuthiwa yenza le uzawuvulelwa nazinto zakho uzenzalo uzawuvulelwa kanti ngelinye ixesha lamasiko nje ngokwazi nje ngengqondo nje ingqiqo yobana emveni bana umntana olapha ekhaya zelo funeke esithulweni uthile simenzele imbeleko ze loo nto leyo kanti uqinisekisa into yobana ayidifike kwisigaba apho lo mntana ngokwazi azifumana ngokusesokoliswa into wena ongazange uyenze ithuba mhlawumbi likhona okanye uyazi ngenxa yokuthi hayi iza kwenza ntoni ngoba kona abantu abazawutshata mna ndineminyaka engama-40 ndingaka andizange ndenzelwa imbeleko kwaye futhi andizange nanangxaki nanto. Uyabona zizinto ke ezo eziphazamisa kakhulu ke ngoku abantu ba umntu azibuza uba lo xa yenzile akabi nangxaki ke mna ndiyenzela ntoni.
injalo ke igama emeyapho. So ukwenziwa kwalo ke igama emva kwexesha iyona nto ibethayo kakhulukazi apha emadodeni kugxetha ukulandelaniswa kwalamasiko kufuneka ezwe ngaxeshanye kungabikho thuba ke ngokwapho lento yokubana wonke lamasiko mawafumane ke ngento yokubana mhlawumbi ayahlonipheka abayile nto kufuneka ebe yiyo. Indoda umzekelo iyabunjwa njengoba sithi indoda ke siyayibumba sinala masiko ayinxalenye yokubunjwa kwakhe lo muntu lo. Ngoku kwasasuke namhlanje sibamba ibhoko sithi hayi namhlanje mbeleko ngomso uyancama ngemini ethile uyoja. Zonke ezo zinongo sezilapha zikhawulezile uyofumaniseka into yokubana ke ngoku kulapho kuyo yonke le nto neempazamo ezenzekayo akho mntu uqaphelayo ngoba igama sesifuna nje ukugqithisa isinga laa nto ukugqithisa usana kunini siyafuna nje siyadlula. Yinto ke leyo engafanelekanga lonke isiko fanele linikezwe ixesha likakhulukazi futhi amasiko wesiXhosa wonke amasiko wesiXhosa ufumaniseka into yobana anezigaba ngezigaba apho enziwa khona. Eli alikwazi ukwenziwa ngakhange kwenzeke eli awukwazi ulenza ngakhange wenze nembeleko le lisiko lokuqala lo mntana uqala. Emva umntana eqatyiwe siyadlulela ngoku sibheka kwisiko elilandela elo. Intombazane ibheka kwantonjana umntana kufuneka edodisiwe indoda elungile. Emva medlulele kwelo siko lingapha liyalandela ke ngokwamanye hayi i-21st azikho azikho njani azikho kumasikweni. So ngizama ukuthi ke lonke eli lihamba likhokhelela kweli zonke ezo zinto ezo ke ngoku wawuthi uzenza kakuhle uyafumaniseka abantwana abaninzi asinabanalo abantwana abagulayo asinabanalo bekhaya bathi xa bexabene boma ngoku hayi kuyawuphela iminyaka kungasathethiswana kuyawuxabana umama notata nabantwana balandela apha abancinci kube loo nto zizinto ezo ezivulwa zizikhewu zongebenziwa kwamasiko phakathi kwethu. Niyazivela bethu nani benke ndeva ke rhuyi kusithiwa umuntu owalandulelayo eli uyayenzelwa imbeleko. ayonyani leyo gama kutheni ndiyibeka futhi ngokucacileyo bayonyani asinayo into enjalo imigaqo leyo gama yokubana kwenzela abantu amasiko babe bengasikakhulukazi umntwana owenzelwa ukuqala. Sike zathi sithina ngokuqala sathi uqatywa imbola xa engasekho gama kuzawuqatyana sawuqala ilitye sithi hayi makabele lilitye kwalo mzuzwana besiqabayo asinayo into enjalo gama tu. Hayi ayikho ngokwenena ngonyaniso into yokubana kuthiwe kuza kwenzelwa imbeleko umntana ongasekhoyo. Kuba kaloku kukho le nto sithanda ukuyithetha sithi isinyanya asikhuli akukho apho ngokuzawuthi ngokulo mntana ofile kulaa minyaka 15 angakhula engqondweni akwazi kwakho uba isiganeko sathi sendehlela emva kweminyaka ethile ndafumana umntana kwenzeka loo nto. Asithi ndilibale futhi kunjalo nje okanye mhlawumbi sokumthatha ingathi wayengengumntu uphilayo yena kodwa besithetha into yobana amasiko bengokubona la asenyameni akakwazi uba ngathi bena bawo kanti iyawazuza. Kusube kunzulu kakhulu into yobana kube kanti sifika kwisigaba esiyothi umntu athi engekho afuna ukwenzelwa isiko lomuntu ophilayo. Ngakho-ke umntana kwesoleke esemncinci akukho akhula khona debe ngale ngokuya embelekweni kuqatshe uzamenzela imbeleko engekho uhambe uyomthombisa uhambe wayibayikwekwe uhambe uyomelusa zizinto ezingekhoyo ezogama kodwa ezenziwa ngenxa yezizathu ezithile. Abantu ke bathi ke bokuvezo zizathu omnye ufumaniseke ngoku umuntu aphele ke ngoku seyithatha yonke ke ngoku le nto ayibeke kule ndlela nafuna uyibeka ngako kuba lo sinabantu abanemvakalelo umzekelo njengale nto uphuma nje kanye emxholweni yokuluswa kwamakhono angasekhoyo. Umuntu ngenxa babeyazi uba umntana akhe beyikwekwe behamba nobani beguya nobani wenzakala ngaloo ndlela enzakala ngayo uthi ngoku ke sebona ithuba ejonge mhlawumbi abantwana abangabanye bazintanga zakhe abanye bephumelela bethenga imoto abanye bayafunda abanye balapha ehlaleni abelala ngqondo ithi kuye owamntwana ngabe uphi ungakunjani ke loo nto yenza into yokubana njengomzali angapheli umntana wakho engqondweni yakho. Akazuphela kaloku kwengqondweni kuba kaloku nawe uhamba ufike kwisigaba zokubana ukho aba bantu bandikhumbuzayo nezinto ezincinci ndikhumbuzayo ibe kanti idaliwe ke ngokule into then abone yena umuntu uba kubalulekile uba naye manimelusi ngenye into uzoda makathathwe umfazi. Uyabona zizinto ezo ezingekhoyo ezo esintwini sethu kodwa ezithapho into ibe kanti yenzeka khona ibe into enzulu kakhulu ekunzima into yokubana singathi mhlawumbi mna ndiyayichaza kuba nje xa ndichaza balahleka abantu uba le nto ndithetha ngayo umntu athi akafuna ukuyithatha ayifanise nala afuna ukuyenza ibe kanti uzokwenza into engajongo khona ngoba nabona nalapho uyajonga kwamakhasi onxibelelwano uyafika kukho abantu abelusa abantwana abantu bengasekho kube kubizwa amadoda amadala kuthiwa mawuzoguya zonke izinto ezenziwayo. Ndingazi uzigxeka ke kuba mhlawumbi ndithi hayi
bazenza into ezinto kodwa inobangela maze sahlaba injongo ezilele into bezenza ufumaniseke into kubana ilele kwimvakalelo zomuntu nokubana umuntu ulonyaka befaka uyeluso namandla okwenza umgidi aqona amandla okwenza umgidi ngomntana nami ongasekhoyo andinawuphosa kuba lizibazana. Hayi senza uyibona nje uba nombono wayo lento le bana wambethise la kuphi bambathisa umphafa abanye bathatha ihlahla balithiye bathiyela hlala inqothise nempahla zobukrwala la hlahla zininzi into abazenzayo and-ke ngoku mna ngokwenena kwenyaniso andixhasi ihlobo abathi elisiko bona balenze ngalo andilixhasi tu noba bekuthiwa kufikele kwisigaba sobana kuthiwe bathi liyenziwa libe lisenziwa ngalaa ndlela lenziwa ngayo belingasoze lixhasi asoze sikwazi ukubukela iinkothovu zamaxhego ezino-90 years kodwa zenzelwe umguyo ziyoguya ayifanelekanga loo nto leyo akufanelekanga sobona umzekelo indoda inxiba into ezingamavukuvuku ingathi ichizile kwawena uthi ijongo lolubomba yinto noko engahlaliyo kakuhle leyo and ayikuba mhlawumbi uyamehlulela okanye kutheni kodwa kukwazi kwakho nesigaba umuntu akusempilweni bayo egqibeleni ukwazi uba unganxiba imichazo yindoda uyabona zizinto ke ngoku ezo ezihamba ke wena gama nolwazi lwethu into yobana oku kokwethu kwazi so naye umuntu xa esazi uba ndinomntana wam omncinci ongazange enzelwe mbeleko mandimenzele loo nto yathi into yobana mangaphi amasiko ngoku azawumenzela wona elandela eli siko lokuqala selenzile ibuyele kule ndawo into yobana ayinoba uyakhula kaloku ngoku nje amangapha engapha kole mimoya funeke ngemini yakhe yozala simenzele ibirthday seyimali nje akanike kukwenza ke enyanisweni andifuna ukuxoka kubalekile into yobana zibuye ezankqubo zethu zasendulo zasenza ngabazali igama apho kwakwazi uba umntu ke athathwe ahlaliswe phantsi ululekwe njengengqondo kuthi xa kwenzeke isiganeko esinjengesimkhumbuzo yona kulahlombeleko ngakufela ayinto nto la uzuphinda ukwazi ufumana umuntu zininzi izinto ezifuneka uba xa zinokhe zibuye ungabona into yokubana kuninzi okungatshintsha kuninzi kakhulu okungalunga ngoba ezinye into esizibethayo ngokunona into yamehlela umntu eyedwa njengale siyithethayo ngoku ulahlekelwa ngumntana alahlekelwe ngumntana ibe ngathi into eqhelekileyo leyo kuphunywe kuyo kanti yena umuntu umoyeni wakhe nasentliziyweni akaqhubekile usenalaa ndawo ithi ekugqibeleni unomntana ngale ndlela so zizinto ezo ke igama ezibalulekileyo kakhulu ezinto yobana xa kunobuya nje zankqubo phofu ke zikhona ke namhlanje sizibiza kwazii-therapist qha ke ngoziyabhatalela uba mawayozibona ezasendulo wawungabhatali zazizizela nje ufika uhlala apho ufukanye bakufundise yonke into ihambelanga kakuhle ngaloo ndlela so zizinto ke ezikhokhelela ke igama into yobona sizibhaqe ngosekuthiwa ungakwazi ngokwenzela imbeleko umntana ongasekhoyo kanti ke ngelam lithi hayi noko asinokwazi ukwenza into ebumila bunjalo kuba kaloku lo mntu njengoba engasekho nje ewe siyavuma mhlawumbi umoya wakhe wona uyaphila kodwa umoya akwazi ukuphila de ube kanti uzawungena kwikhabathisi lobana mawuqokelele amasiko wenyama azowenzelwa yena engekho senyameni so zizinto ke ezo ezizingxaki kakhulu efuneka ke siqwalasele safundisana ngazo. Hayi ndiyakuva ke ka iyakulena nje mandihleka ndifikelwa yilaa nto bhuti wabo yayithethile apha yoba koluka ndisenayo umbono walathi koluka ikhuni kule nto and then kwathi xa ugqiba ukoluka kwathiwa kuzofuneka litshatile athi eyintombi yabhala phaa kumakasi ukuxelela uba chi lizotshata ngubani lo khuni ngibona uzotshata uzawushata ngubani isakuloo nto nje kanti ke kanti wona kweli cala lezinto ke wena gama lento ndithanda kakhulu ukwehlula phakathi kwedlozi nezinyanya kwicala ledlozi iyenzeka loo nto kwicala ledlozi apho kuthiwa ngoku umuntu esisiqu uyakwazi ukuhamba ayotshata omnye umuntu kuba kaloku ubuyaqaphela nako ilanda mhlawumbi indlela yabo ukufunda kwabo yonke into umuntu oledlozi wenza izinto kabini wenza izinto ngobuyena enza izinto ngokulawulo ngakho ke kwicala labo iyasebenza thina ke ngoku asinawo ke ngogama amadlozi yiloo nto yokufumaniseka kojonga nesithembu apha kuthi sinqabile apha kwaXhosa kuba asinazo izinto ezirhweba njengezinto mhlawumbi zohlanga lamazulu ke ngathanda ukwenza umzekelo kakhulu ngabo kuba ngabantu abasondele kakhulu ukuthi uyafumaniseka into yokubana abanye bethu njengoba ngamaXhosa nomntana babuya ngokwenza zizwe zamazulu so zizinto ke ezo
esiveza kuphela into yobana simntumnye qha kwabe nje kwehluka ngokolwazi nangokwengqiqo yethu yokubona uba elisiko lilungile elisiko alilunganga. So ndizama ukuthi lena yona yokuthathelwa kwabafazi nto ngikhoyo nayo ke torho hayi andixhasi kwelithi icala kodwa yinto ekhoyo kwabanye abantu kwavele ephilayo. So asikwazi ukuyigatya sithi hayi phaa kodwa yona le yamakhuni yo ngamanye amazwi silahlekile siyathanda nje uthatha yonke into lesothatha ezamazulu sothi hayi idlozi lam lithi mandithi abanagama ndingumuntu othanda ukuthi xa ndithethayo ndithi ba into yithathe yonke. Sofuna ukuthatha ubone ngathi kokulungele uphume kuko nale nto ibangela bamasiko wethu kunjalo kasilahlekele kakhulu nxa lokubana abantu bafuna ukuthatha le into umzekelo njengale nto sithetha ngayo apha imbeleko ngoku nokuqonda ukuqatywa komntana uyofumaniseka into yokubana mna ndizawufuna ukuqaba umntana kuba ngoku sendisesikoleni yokuqaba. Kanti xa ndingumuntu ophila amasiko ndiphila phantsi kwesiko fama yonke le nto lena ndiyenze ndingakhange kube kanti ngoku ndifuneke ndimane ndithundezwe kukho into ethile oyilibalayo. So nakweli icala le nto edibeniseke nomcimbi wokuthatha kwamasiko welaa cala lingaphaya xa kanti wena uzawuthi mna ndisisiqo xa ndizilanda umzekelo mna amasoka bahambe boqhina kubuhlubi bahambe boqhina kubambo xa ndizilanda ndithi hayi amasiko wabambo ayenje ndingawenza loo masiko lawo ndibe kanti ke ngoku ndizawukwenza into ezawupheleliswa ukusukela ekuqaleni ukuyotsho ekugqibeleni. Ukuba abo bantu bazila ngohlobo benza okukanje ndizawukwenza loo nto ungathi uba ngoku ndizawufuna ngoku xa sendiqonda uba niza ndinqanda ndithi hayi kaloku lisiko elikhoyeli ndingakwazi into yobana ndenzele umntanam imbeleko abe ngasekho ndibe ndilungiselela ubana ningakwazi ukunqanda ndithi hayi siphila ngohlobo ndawugqiba usuku apho ndiyabuya ndihamba ndikwenza umzekelo amasiko ngendlela amaXhosa awenza ngayo le ndiveza ngokuphelele ngento yokubana ayondilungileleyo. So ndizama ukuthi ke gama ngaloo ndlela xa umntu eyenza makayenza ayigqibe bangashiyi mayithathe yonke. Uba umntu uvuke komba namhlanje ndiyokwenza amasiko amazulu akho ngxaki makawathathe onke angasashiya. Hayi ingabe khona gama engakhande inyathele kulo mxholo setha ngawo ngokubona kwam gama engathi sisonke yonke into sisongile kakhulu andazi ke babona ayikho oyicingayo nje mundibuza nje yiko benzo phoko ileyo ba siyavuma ukuba xa kwenziwa imbeleko yenziwa ngebhokhwe negusha. Xa siqukumbela ke gama siza kuloo nto ndinabantu ke engasoze ndithi ke ndiyabalawula kuba kaloku bakhona abantu abazaxola uba isiko bona balenza ngegusha kodwa ke isiko linento kwenza nomkhondo phakathi kwekhaya apha kwaXhosa kusizwe kwaXhosa jikelele lisiko lihambelana nebhokhwe lidlulele kwabanye ke umzekelo abantu basebukhosini apho bona bathi benza imbeleko ngenkomo bakhona abayenza qha andifunanga into yokubana sibe sisiya na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu. Khumbula mzontsundu eli ixesha lelethu.